Helo, shwmai. Fe enw I Dr Huw Griffiths, a mae hwn yn rhan o gyfres o cyflwyniadau wedi wneud wedyn ar y cwricwlwm i Gymru wedyn, a gobeithio byddwch chi'n cael y cyfle i edrych ar rhai o'r cyflwyniadau eraill wedi wneud wedyn. Mae'r cyflwyniad yma yn ymwneud â straeon, a fi'n gobeithio bydd hwn wedyn yn annog chi i ddatblygu straeon yn eich dosbarthiadau chi. Dechrau gyda'r llun yma. Yn sefyll ar ymyl clogwyn yn gafael mewn telyn, mae'r bardd olaf sydd wedi goroesi yn gosod melltith ar y gorysgynwyr Saesneg cyn neidio i'w farwolaeth. Mae'r darlun dramatig hwn yn un eiconig iawn i ni yma yng Nghymru. Mae'n seiliedig ar gerdd gan Thomas Gray, The Bard. Mae'n adrodd hanes cyflafan chwedlonol Edward y Cyntaf ar y beirdd Cymreig. Oedd wedi cael ei peintio nôl yn 1774 gan yr arlunydd Thomas Jones, ac mae'n cael ei arddangos bellach yn Amgueddfa Cenedlaethol Cymru yng Nghymru. The Bard, y beirdd, mae'n rhan hanfodol bwysig i gymdeithas Cymru'r Oesoedd Canol, yn aml yn cael ei cyfansoddi cerddi mawr a llysoedd brenhinoedd o thywysogion Cymru. Roedd nhw'n adrodd storïau am y cyfnod. Mae'n anhygoel i ni heddi fel haneswyr, os ni moyn deall beth oedd yn digwydd yn y cyfnod yma, ni'n edrych yn aml iawn ar waith y beirdd y cyfnod. Ond wrth gwrs, fel Cymru, roedd yn cyn dadau, nid dim ond yn hapus i gael beirdd yn eu llysoedd nhw, ond nhw hefyd angen storiwyr. A dyna beth sydd gyda ni, gyda'r cyfarwydd. Roedd y cyfarwydd gyda lle canolog tu fewn i bob llys, oherwydd ei rôl penodol oedd adrodd storïau. A byddwn ni wrth fy modd yma heddi yn sôn i chi am y cyfarwydd a sôn i chi am gwaith y beirdd, ond yn ffodus mae rhaid symud mlaen. A beth oedd y storïau yn adrodd yn aml iawn y Mabinogion y storïau eraill. Mae mytholeg anhygoel gyda ni yma yng Nghymru. Rwyf eisoes mewn cyflwyniad arall wedi sôn am y ffaith bod gwledydd eraill, a fi'n edrych draw y ffin wedyn i Loegr, ddim gyda unrhyw beth tebyg i'r hyn sydd gyda ni. Mae nhw'n gorfod yn anffodus i nhw astudio clasuron gwledydd eraill fel mytholeg Groegaidd a Rhufeinig, oherwydd bod dim gyda nhw unrhyw beth tebyg i'r hyn sydd gyda ni yma yng Nghymru, y mytholeg anhygoel sydd gyda ni, y Mabinogion. Ac mae'n holl bwysig ein bod yn dathlu'r diwylliant a'r triftadaeth a'r storïau anhygoel a'r dawn i adrodd stori sydd gyda ni yma yng Nghymru. Does neb yma marn ni yn gwneud hynny'n well na'r actor Luke Evans, a hoffwn ni i chi gael cyfle i rando arno fe nawr. Deep in the soul of epic, a million legends lie, awake and reimagined by people passing by. Arthur, Glyndŵr, Llywelyn, heroes of wild Wales, epic legends living in storytellers' tales. Branwen and Blodeuwer, Merlin's magic might, Llynovan's great beauty, Rhiannon's birds in flight. You become the legend and teller of the tales when you find your epic deep in the soul of Wales. Waw, os dweud i. Mae'r cwricwlwm i Gymru yma man ni yn rhoi'r cyfle i ni gyd fel addysgwyr i ddarganfod ein epic ni. Mae angen i ni fabwysiadu meddylfryd newydd ar addysg oherwydd ein bod yn symud oddi wrth cwricwlwm sy'n cael ei arwain gan gynnwys tuag at cwricwlwm sy'n cael ei arwain gan y 4 diben. Ac yn 15 mlwydd oed pan bod ein pobl ifanc yn gadael yn ysgolion ni, yr hyn sy'n gyrru nhw ymlaen i'r ffaith bod nhw'n ddysgwyr uchelgeisiol galluog, yn gyfranwyr mentrus creadigol, yn unigolion iach a chynderus, a'n dinasyddion egwyddorol a gwybodus. Yn wir, mae'r cwricwlwm i Gymru yn rhoi cyfle i ni ysgrifennu stori newydd ar gyfer ein dysgwyr ni yma yng Nghymru. Ni allaf orbwysleisio'r syniad hwn. Fel athrawon yng Nghymru, mae gennych chi'r ryddid i ddatblygu eich cwricwlwm ar gyfer eich dysgwyr, a'r hyn sy'n ceisio i wneud yn y cyflwyniad hyn yw dader achos dros osod a dros Straeon fel un o bileri canolog addysg yng Nghymru. Fel ni'n gweud, mae'r cwricwlwm yma yng Nghymru wedi cael ei ysgrifennu gan ni, yr athrawon. Ond ni hefyd wedi cael cymorth oddi wrth pobl addysgedig fel Professor Louise Hayward o Brifysgol Glasgow. Dyma beth mae hi'n dadlau. Mae cwricwlwm i Gymru yn agor cyfleoedd i athrawon
fod yn greadigol ac i ddatblygu y dealltwriaeth ei hunan o'i gwaith gyda'i plant, yn ei hysgol ei hunain ac i sicrhau bod ei cwricwlwm yn cyd-fynd â'i cymunedau. Mae'n brofiad sy'n rhyddhau athrawon a dysgwyr i gyd adeiladu'r hyn i'w addysg yng Nghymru. Ond dim rhaid ni edrych ymhellach i ffwrdd yn ehangach y byth efallai, a gwrando ar eiriau Dalai Lama. The planet does not need more successful people. The planet desperately needs peacemakers, healers, restorers, storytellers, and lovers of all kinds. Storytellers, and not just storytellers, fe fe'n gweud. Allwn ni ddim cytuno'n fwy gyda'r dyn anhygoel yma, oherwydd i ni yma gyda'n cwricwlwm ni wedi gosod iechyd a lles fel maes dysgu a phrofiad yn rhan canolog o'n cwricwlwm ni. Ond efallai stori arall yw hynny ar gyfer cyflwyniad arall. Beth hoffwn ni edrych yna chi yw grym straeon, a pa mor bwysig yn nhw. Hoffwn ni ddechrau trwy gyflwyno'r dyn yma i chi, Sir John Hegarty. Mae wedi cael ei disgrifio fel gwrw hysbysebion, gwr busnes yw gwr busnes profiadol iawn. Roedd ef oedd yn gyfrifol, ac ni weld pa mor hen i chi nawr, oedd yn gyfrifol am hysbyseb Busto, hysbyseb Levi's, hysbyseb Boddingtons. Faint ych chi'n cofio o'r naw? Yn ffodus fi'n cofio nhw gyd. A wedi gweithio wedyn i sefydlu cwmni Saatchi ar gyfer hysbysebion cyn mynd ymlaen i greu busnes arall ei hunan wedyn. Ond dyma beth mae fe'n gweud. Adros Straeon yw dull cyfathrebu mwyaf pwerus a dyfeisiwyd erioed. Y dull cyfathrebu mwyaf pwerus a dyfeisiwyd erioed. Waw, mae rhaid bod ni'n sicrhau bod ni'n neud hyn yn ein ysgolion ni. Trwy Straeon, rydyn ni'n dysgu, yn diddanu, yn cyfathrebu ac yn cymdeithasu a'n gilydd. Mae Aristotle oedd un o'r athronwyr mwyaf a fu erioed, gwyddonydd, gyda chi fe disgrifio fel y gwyddonydd cyntaf mewn hanes. Gwnaeth gyfraniadau arloesol i bob maes o athroniaeth a gwyddoniaeth. Mae fe'n dadle Aristotle ei hunan wedyn trwy edrych ar y tair allwedd perswad, sy'n ni'n perswadio pobl, yw pathos, mae angen cael emosiwn a straeon, mae fe'n dadle, logos, rhesymeg, ethos, tystiolaeth. Ac mae fe'n dadle, allan o'r tri yma, yr un pwysicaf yw logos. Dyna beth yw barn. Roedd hwn yn biler o wybodaeth, ac mae hwn wedi parhau am dros 2000 o flynyddoedd. Ond i fi yma heddi i weid na, a bod Aristotle yn anghywir, a fi'n anghytuno gyda fe. Yn fy marn ni, pathos ar un cyntaf, emosiwn a straeon yw pwysicaf, a fyddai'n mynd ymlaen i esbonio hynny wedyn, sut mae'r dyn yma yn fy marn ni o leiaf, a nid jyst yn farn ni, ond ymchwil diweddar yn anghywir. Wedi darllen gweithiau pobl fel Bregman i Yuval Noah Harari yn ddiweddar, un peth sy'n fy nharo i amdano ni fel bodau dynol yw yn bod ni'n bobl od iawn. Fi'n gweld yn nhad yn gweud yna, ni'n bobl od iawn. A does dim byd yn ein tynnu i mewn ac yn nes at ein gilydd na straeon. Ni'n annog i ddarllen, os chi'n cael cyfle i ddarllen straeon yma wedyn hynny'n hynny o beth. Dros yr 20 mlynedd diwethaf, mae gwyddoniaeth newydd o'r enw neurowyddoniaeth wedi datblygu i brofi bod Aristotle yn anghywir. Byddwn yn gryro fwy amdano hyn yn hwyrach i chi, ond mae llawer o'r gwaith wedi cael ei wneud gan pobl fel y Dr. Walter Fisher yma. A dyma beth mae fe'n dadle. Mae perswad effeithiol yn dibynnu ar adros stori dda a bod yn angerddol amdani. Os gallan rhoi ein syniadau ar ffurf narratif, mae'n helpu eich cynulleidfa i ddeall y byd yn well, gan rhoi set gyffredin o gyfeiriadau iddynt. Dyna pa mor bwysig yn nhw. Mae straeon nid yn unig yn bwysig ar gyfer perswadio, maen nhw'n chwarae rhan annatod mewn datblygu creadigrwydd. Dyma beth mae Dave Trott yn dweud, a byddwn ni'n esbonio fwy am y dyn yma i chi'n hwyrach. Pa mae adros straeon? Mae'n gofyn y cwestiwn, pa mae adros straeon mor bwysig i creadigrwydd? Wel, dyna beth rydyn ni'n ei adeiladu ein syniadau o'i gwmpas. Dyna hanfod ein meddyliau. Os mae'r syniad yw sylfaen y broses creadigol, yna'r stori yw'r cyfrwng sy'n ei chyflawni, gan ei gwneud yn gofiadwy a phrofoclyd. Os mae pen neu papur gyda chi, byddwn ni'n annog i sgrifennu un o Dave Trott, a byddwn ni'n annog i googlo fe, roi e mewn yn Google wedyn a darganfod mwy am y dyn yma. Mae gyda safle we enw davetrott.co.uk. Ac ar y safle we, mae dros canoedd ar filoedd o storiau anhygoel, ysbrydoledig a'n greadigol gyda fe. A byddwn ni'n mynd, maen nhw'n fyr, nhw'n hir iawn,
Ond byddwn ni'n gweld chi, unwaith chi'n darganfod nhw, mae'n anhygoel beth chi'n gwneud gyda rheina yn y dosbarth, a bydd ni'n annog chi ddefnyddio hynna. Hoffwn eich cyflwyno chi hefyd i ddau o bobl mwy o creadigol rhyw erioed wedi cwrdd. Dyma'r dyn cyntaf, David Peterson. Mae'n gof, mae'n gerflunydd byd enwog, mae'n cyflwynydd teledu sylwebydd diwylliannol, mae'n gwirionedd gallwn ni just syml mynd ymlaen. Ond yn llawer fwy na hynny, mae'n storiwr anhygoel. Am ffordd ydych chi'n gwrdd â be, a sy'n ni bresenoldeb e, ni gallwch llai na eistedd nôl a gwrando yn y fe'n adrodd storiau. Os chi'n edrych ar y llun yma, beth sydd gyda chi mynydd yw darlun o un o'r gerfluniau mwyaf enwog mae Metz Wood, y ddraig yma Metz Wood wedyn. Coedwig mae Metz le yn yr yfed byd cyntaf bu farw canoedd ar gannoedd o filwyr Cymreig. Mae'r gofeb yma wedi cael ei adeiladu i gofio'r frwydr a digwyddodd yma wedyn. Ond pam ni chi yn ei gwmni fe, mae'n adrodd y stori, pan cychwynnodd ar y broses o lunio hyn, roedd rai o'r milwyr ar y fyd cyntaf dal yn fyw, oedd yn adrodd i storiau nhw, oedd wedi cael cyfle i gwrdd â'r pobl anhygoel yma wedyn. Ond pan mae'n adrodd y stori, mae'r ddraig mewn gwirionedd yn dod yn fyw i chi. Storiau rhyfeddol arall sydd yn anffodus dim bellach gyda ni yw'r artist Ozzy Osmond. Roedd gwrando arno fe'n siarad am ei beintiadau straeon y tu ôl iddyn nhw yn brofiad anhygoel mewn gwirionedd, ac yn debyg iawn i David Peterson byddai e'n dod â'i waith un yn fyw wrth iddo adrodd y storiau. Mewn cyflwyniad arall yn sôn am storiau anhygoel arall Meredydd Ifans a'r effaith cafodd ar yn syniadau i. Pobl anhygoel, a dyna dawn storiwyr mewn gwirionedd creadigol. Gwyddoniaeth stori. Rwy'n gobeithio fy mod i bellach wedi amlinellu'r pŵer storiau a dangos sut mae'n rhan gynhenid o pwy ni fel pobl, pwy ni fel Cymru. Dyna beth ni'n storiwyr, a mae'n allweddol bwysig bod ni'n gwneud hynny yn ysgolion. Ond nes i heddi arddo i chi, y byddwn yn profi chi pam bod Aristotle yn anghywir, a pham yn fy marn ni y dylai adrodd straeon ddod yn un o beleri canolog eich cwricwlwm chi ar gyfer eich ysgolion chi, ar gyfer eich dysgwyr chi yn hynny o beth. Wel, beth ydych chi'n gwybod yn ymenydd, a dyma ble mae gwendid y cyflwyniad yma'n dod mewn. Pe bai fi gyda chi, byddwn ni'n gofyn chi'r cwestiwn yma, faint ni'n gwybod am yr ymenydd, achos mewn gwirionedd ni dim ond bellach dros y blynyddoedd diwethaf wedi dod yn llawer fwy ymwybodol o'r ymenydd a sut mae'r ymenydd yn gweithio. Dyma rai o'r pwyntiau, fi ddim yn ei fynd dros nhw, fi'n gadael nhw ar y sgrin rhoi cyfle chi edrych ar ffeithiau anhygoel sydd wedi cael ei darganfod yn gymharol ddiweddar am yr ymenydd a sut mae'r ymenydd yn gweithio a'i dylanwad anhygoel arno ni fel pobl. A gallwn ni ddatgan yn glir bod ni fel athrawon yn gallu newid ymenydd. Ni'n brain changers. Hoffwn ddiolch i gyn-gydweithiwr Jenna Griffiths am agor fy llygaid i neuroplasticity ac am y bedair sleid ganlynol a newid fy marn ni am nifer fawr o syniadau yma. Fi'n cofio meddwl ar y pryd, pam sneb wedi dysgu hwn i fi pryn ni'n brifysgol ac yn y blaen. Wel, yn syml, pobl pryn ni'n y brifysgol dros 30 mlynedd yn ôl ddim yn ymwybodol o'r gwybodaeth yma wedyn. So, hoffwn i ddechrau trwy edrych ar neuroplasticity. Mae neuroplasticity yn esbonio sut mae'r ymenydd dynol yn gallu addasu, meistroli sgiliau newydd, storiau atgofion, gwybodaeth yn syml. Mae'n dysgu ni sut i ni'n dysgu. Dyna beth mae fe'n neud mewn gwirionedd, sut mae'r ymenydd. A mae hwn yn allweddol bwysig i ni fel athrawon bod ni'n dod yn ymwybodol o hynny. Am y 3 cam a sut mae neuroplasticity yn gweithio wedyn. Yr un cyntaf, y cam cyntaf, mae adeiladu'r ymenydd yn dibynnol iawn ar brofiadau plentyndod fel chwarae, cymdeithasu a chlywed straeon yn cael ei darllen yn uchel. Mae'n golygu creu cysylltiadau llwybr synaptig a ffibr newydd. Os chi'n edrych ar y llun ar y gwaelod wedyn, yn y delwedd gallwn weld bod y cysylltiadau a'r enedigaeth yn brin iawn. Fodd bynnag, erbyn bod chi'n 6 mlynedd oed, maent wedi dod yn fwy o ran nifer a cysylltiadau. Rhwng 6 a 40 oed, mae nifer y cysylltiadau hyn yn lleihau oherwydd y cam nesaf yn y broses. So fel chi'n gweld, mae'n llawer fwy prysur pan bod ni'n 6 mlynedd oed wedyn.
oherwydd bod hwn yn digwydd. Y cam 2 wedyn yw tocio. Mae tocio yn broses arall sy'n ymwneud â sefydlu'r ymenydd. Mae'n ymenydd effeithlon yn dibynnu ar ddileu cysylltiadau nad ydyn yn berthnasol nac yn ddefnyddiol. Maen nhw'n arcofio'r pethau yma. Mae cysylltiadau aneffeithiol yn wan yn cael eu tocio yn yr un modd y byddai garddwr efallai'n tocio coeden neu lwyn gan roi siap a ddymunir i'r planhigyn. A wedyn y cam oraf, cam 3 wedyn yw cryd grynhoi, yw drydydd broses sy'n digwydd yn ystod datblygiad cynnar ymenydd, sy'n ein helpu i ymateb i bethau'n awtomatig, heb feddwl. Pan fydd y llwybrau a cysylltiadau'n cael eu defnyddio'n aml ac yn gynlyniad yn dod yn gryfach, dyma ymatebion bron awtomatig. Y ffordd gorau falle esbonio hyn, fel mae'r car yn dangos ar y llun yma. Pan chi'n dechrau gyrru car, mae'n rhaid i chi ganolbwyntio ar bob cam. Ar ôl ychydig wedyn, mae'n dod yn awtomatig. Erbyn heddi, falle bych chi'n gyrru car a chi ddim yn meddwl dwywaith am y broses o wneud hynny wedyn. Rhaid, fi ddim yn wyddonydd, a rwy'n wedi penderfynu roi'r fideo yma mewn i chi, os fi'n teimlo bod hwn, yn fyr, yn esbonio neuroplasticity a falle llawer gwell na bydd fi'n gallu gwneud. Neuroscience is a biological science that is concerned with the function of the brain and the nervous system. For many years, scientists thought that the brain was fixed and couldn't adapt or change after childhood. But advances in fMRI scanning have shown that this could not be further from the truth. We can now see that our brains change and adapt every day, regardless of our age. Every time we learn something new, we're harnessing the power of neuroplasticity. Neuroscientists believe we have over 100 billion neurons in our brain, each capable of connecting to tens of thousands of others. Neurons are the building blocks of the brain, and each one can make trillions of connections every second. When we learn a new skill or think about something differently, we begin to make new connections between neurons. Every time we practice a new skill, think in a certain way, or feel a specific emotion, those related connections are then strengthened, and it becomes easier for our brains to follow this pathway. If we keep using this pathway, our brains begin to adapt, and this new way of thinking, feeling, or doing becomes second nature. The less we use our old pathways, the weaker that pathway becomes. It's this ability to make new connections that has enabled scientists to coin the term neuroplasticity, meaning our brains are pliable and plastic and can grow, adapt and change. When we apply the neuroscience of learning with how the brain works, we can modify 4 variables to maximize the retainment of knowledge. These can be summarized as AGES: attention, generation, emotion and spacing. Attention. For us to be able to learn something, we need to pay attention to it. If we can't minimize distractions, then we can't focus on the learning and we won't remember it. Generation. This is where we encourage the learner to generate meaningful connections and associations with what they already know or a skill they already have. Help the learner to make those connections to previous learning and the wider context, and this includes the learner reflecting on their own learning process. Emotion. If we can attach emotion to the learning and help to motivate the learner with the rewards that they're going to gain from it, or challenge them to get out of their comfort zone, they're much more likely to remember the information later on. Spacing. Spacing out the learning over time and using repetition and retrieval instead of chunking it into one big block will strengthen the learning and help to move it from short-term memory to long-term memory. With the trend for more courses moving towards endpoint assessment, this skill will be key in the achievement and success of our learners. Wel, diolch Huw. Hwna'n llawer gwell. Diolch llawer yn well na beth ti wedi gwneud. O'n i sôn am cyflwyno'r arall wedyn am yr OECD, adroddiad gyda nhw yn dod allan o 2019 wedyn. Yr OECD yn gyfrifol am edrych ar addysg ar draws y byd yn hynny o beth. A un o'r pethau maen nhw'n nodi, un o'r ffyrdd mwyaf pwerus o newid yr ymenydd yw trwy adrodd Straeon, oherwydd ei fod yn cychwyn cymegau yn yr ymenydd. Yn debyg iawn i'r hyn o'n i sôn am niwrowyddoniaeth yn gynharach wedyn, mae hwn yn faes gwyddoniaeth newydd arall sydd wedi datblygu dros yr 20 mlynedd diwethaf, a hoffwn ganolbwyntio ar hyn heddi ar y cipolwg i chi ar sut mae cymegau yn yr ymenydd yn cael eu sbardino gan adrodd Straeon, ac rwyf am i chi brofi rai o'r cymegau hyn. Pwydwch yn poeni, fi ddim yn mynd i ofyn i chi yfed alcohol, neu fi ddim yn mynd i ofyn i chi wneud unrhyw beth yn hytrach dim ond gwrando ar Straeon. A herwydd dyna beth fi'n mynd i wneud gyda chi nawr.
Oherwydd fi moyn creu cymegau yn eich ymenydd chi. Fi moyn creu dopamine, endorphin, a oxytocin, y cymegau hapus yn gobeithio, anyway. So eistedd nôl a grandewch ar y storiau. Yr un cyntaf fi'n annog chi i greu wedyn yw dopamine. Gobeithio chi'n eistedd yn gyfforddus wedyn a drwydded chydig bach o'r stori yma. Newidiodd popeth yn sgil agor y drws. Roedd y mywyd i a'r teulu yn byth yn mynd i fod yr un peth eto. Roedd dim byd yn gallu mynd yn ôl i'r ffordd o'n o'r blaen. Yn sicr, fe newidiodd e fi fel person, roedd dim yn mynd yn ôl ar ôl hyn. Dechreuodd popeth, wrth gwrs, 2 awr cyn i mi ddod i ben y corridor tywyll di, ac o flaen y drws. Ystynais allan ac ffwrdd ar handlen, roedd popeth yn dawel, ond mor isel oedd y trafferth allanol. Unwaith i mi ddal gafael yn yr handlen y drws, roedd modd clywed sgrech uchel y tu fewn i'r ystafell, y drychais yn gyflym allan o'r ffenest i'r chwith ac allan weld yn glir. Os fyddaf yn dweud, stopo'r stori yma, a dim gweithio chi byweles i allan o'r ffenest a beth digwyddodd y tu fewn i'r drws. Mae hynny'n wirioneddol yn anifyr ac yn chi'n mo'n gwybod fwy. Roeddwn i eisiau dangos i chi sut deimlad yw adeiladu lefelau uchel o dopamine. Yn eich meddwl, roeddech chi'n creu gwahanol senarios ac yn ceisio dyfalu beth oedd yn digwydd. Ceir yr un fath o beth yn digwydd mewn gwirionedd mewn lefelau gan Agatha Christie er enghraifft. Mae hyn yn cynyddu lefelau dopamine. Mwyn gwneud yn unan edrych yn doeth, a fi ddim yn llwyddo yn hynny o beth, dyma mae dopamine mewn gwirionedd yn edrych fel. Ond pam fyddwch chi'n eu cael yn eich gwaed chi, mae'n gwneud i chi fwy o ffocus yn chi, mae'n wedi chi ysgogi chi ac yn adeiladu'r cof i fyny. Sori os fi ddim wedi gwneud hynny gyda chi, ond gobeithio wedyn gyda'r stori nesaf efallai, byddwn ni'n ceisio creu oxytocin. Oxytocin, mae'r stori yma yn stori go iawn. Stori wir, mae'n stori amdano fi, mewn gwirionedd wedyn. So gyn i weld gyda hyn. Un o fy hoff gerddi wedyn, cerdd gan Dylan Thomas wedyn, Do Not Go Gentle Into That Good Night. Old age should burn and rave at close of day. Rage, rage against the dying of the light. Mae'r cerddi unan wedi cael ei ysgrifennu. Mae Dylan yn siarad gyda'i dad. Mae dad yn marw. A mae ddim yn moyn ei fynd. Mae fe'n gofyn i'r dad yna, pa'n mynd dad, rage, rage against the dying of the light. Fi ddim yn moyn ti fynd, fi moyn ti aros gyda ni, moyn ti aros gyda ni am peth wedyn. Wel, i fi yn bersonol wedyn, roedd y flwyddyn diwethaf wedyn, yn flwyddyn anodd iawn, wedi colli'n nhad, a'n nhad yng nghyfraith ni wyled. O dad, mewn cartref gofal, yn anffodus wedyn, o'n i ddim wedi gweld am fusoedd, o'n i wedi gweld trwy'r ffenest oherwydd Covid, o'n i ddim yn cael mynd yn agos o fe. Bydd anodd iawn pryd mae rhywun yn sal, chi moyn bod gyda nhw wedyn. Ond wrth i amser mynd ymlaen wedyn, ar wythnos olaf, roedd e'n wirioneddol yn sal, a dyma'r cartref nyrsio wedyn yn caniatáu fi am frawd i fy mewn i weld yn nhad i wedyn. Brofiad, ch'mod, byth gofiadwy i raddau helaeth. Ni'n cael gwisgo'r masg, mygwd, a menig, a ch'mod, yr apron ac yn y blaen wedyn yn mewn i weld yn nhad. Ac wrth, trwy'r wythnos wedyn, oedd e'n gwenhau, a pob tro ni'n mynd mewn, o'n i'n gweld e, oedd e'n mynd yn fwy sal. A roedd ei dannedd e'n pydru, roedd ei fysedd e'n mynd yn ddi yn hynny o beth wedyn. A un diwrnod pres i mewn, o'n i'n ffodus, o'n fi yn frawd wastad yn mynd gyda'n gilydd, oedd un diwrnod wedyn, sef y diwrnod olaf ond un wedyn, dyma mewn i weld yn had, a oedd y frawd i'n mynd y bore, a ni wedi mynd yn y prynhawn, a dyma mynd y ben yn hunan wedyn, a dyma ni'n tynnu'r mwgwd off, a ni'n gweld, bydd y pwynt i hwnna, a dyma rhoi cysan yn had, a dyma ni'n siarad i fe, a gweithio fe. Dad, mae nawr mae'n amser i fynd efallai. Ti di ymlaen digon hir, a falle bod, o'n i ddim yn teimlo fel o Dylan Thomas, o'n i wir yn credu dyna beth byddwn ni'n gweud yw rage, rage against the dying of the light. Ond i wedi gweld yn had yn dirywio yn ystod wythnos hynny wedyn. Right, wel, rwy'n gobeithio bo chi bellach, right, gei ddyn nhw, sori. Fi wedi creu oxytocin wedyn.
Mae'r straeon yn aml yn gwneud i ni deimlo empathy tuag at cymeriadau. Dyma, fel chi wedi gweld, mae'n llawer fwy cymhleth. Mae oxytocin yn llawer fwy cymhleth na yr un blaenorol enghraifft wedyn. A dyma pam fyddwch chi'n ei gael yn eich gwaed. Mae'n gwneud i chi'n fwy empathetig, mwy hael, ymddiried mewn pobl a bondio gyda pobl eraill wedyn. A mae y disgrifiad gorau falle o oxytocin yw'r syniad yma. Mae'n gwneud i ni deimlo'n ddynol. Mae'n gwneud i ni deimlo'n ddynol yn hynny o beth wedyn. Oce, fi moyn mynd mlaen nawr i endorffin. A endorffin yn hollol wahanol i... Ond mae'n newid y cywed chydig bach wedyn, mae'n codi'r ysbryd lan. Dwi ddim eisiau chi adeg chi gyda syniadau negyddol wedyn. A hoffwn ni weid falle un o'r hoff jokes i wrthych chi o hwn. A ysgrifennu fi wedi dewis wedi, mae'n debyg i'r blaenorol, ond mae'n hollol gwahanol ystyr falle. Yn gasglo teulu o amgylch gwely marwolaeth eu tad yn yr ysbyty. A maen nhw gyd yn casglu am dau fab, y wraig a'r ferch a meddyg yn aros yma. Mae'n aros, mae'n troi wedyn, mae'n tad yn troi a mae'n dweud diolch yn fawr i chi gyd am fod fan hyn heddi, hoffwn ni siarad gyda chi. Brodwen y ferch le i chi. O, fi yma'n had. Wel iawn, hoffwn roi'r tai i ti yn Jubilee Terrace. Diolch, Dad. Diolch yn fawr i ti. David, ble i ti? Dad, fi fan hyn. Wel, hoffwn ni roi'r swyddfeydd i ti yng nghanol y dref. O, diolch, Dad. A William, yn fab, y fanca, le i ti? Fi'n ma, Dad. Wel, hoffwn ni roi'r tai i ti yn Station Road. O, diolch, Dad. A roedd e'n mynd yn wan, a gwrth i fe mynd yn wan, wedyn dyma i'n galw i wraig. Olga, ie, le i ti? Fi'n mynd hyn. Hoffwn ni roi'r tŷ yn tŷ ni, a'r holl dau ar y stryd i ti, yn ein stryd ni. A yna bu farw'n dawel. Ond cerddodd y meddyg i lan i Olga'r wraig yn gweud, wel, o'n i ddim yn gwybod bod eich gŵr chi mor gyfoethog mewn gwirionedd. Cyfoethog? Bych meddwl cyfoethog? Window cleaner o dde. Oce, wel, yn ffordd gwell o ddweud hynny efallai, na pe bai fi gyda chi. Os ydych chi'n edrych, dyma beth mae endorphins yn edrych yn mynd. Pan fyddwch chi'n ei gael yn eich gwaed, mae'n gwneud i chi deimlo'n hapus, yn cadarnhaol, yn gwneud i chi chwerthin. Mae'n gobeithio chi fydd yn eich chwerthin o leiaf yn ei. Ceir hefyd cymegau trist. Nifer fawr o gymegau trist, wel, dau brif gymegau'n trist. Yr un cyntaf yw cortisol. Mae cortisol wedyn, wrth i ni adros styriau fel gyda ffilms fel Lassie, efallai Dead Poets Society, Kramer vs Kramer, le chi'n wirioneddol yn crio wrth edrych ar y ffilmiau yma wedyn. Dyna i chi'n teimlo wrth i chi cortisol. Pan fyddwch chi'n ei gael yn eich gwaed, mae'n gwneud i chi deimlo'n dan straen yn ddigalon wedyn, trwy edrych ar y ffilmiau yma wedyn. A'r un olaf wedyn yw adrenalin. Gall adrodd straeon hefyd rhyddhau meddwl adrenalin. Os chi'n wylio ffilmio arswyd yn enghraifft, horror films, chi'n cael adrenalin trwy wneud hynny. Pan fyddwch chi'n ei gael, mae'n gwneud i chi deimlo'n pryderus, yn nerfus, yn gwneud cyffro pur mewn gwirionedd. Gyda'r ymenydd wedyn, bod hefyd myths wedi cael ei datblygu, sydd falle ddim wedi cael ei selio ar ffeithiau. Dyma un enwocaf efallai. Myth yw'r syniad bod yna pobl, bod yna dau rhan i'r ymenydd, sef y dde a'r chwith. Ei bod yn amlwg bod gennym ni gyd bersonoliaethau, talentau gwahanol, nid oes unrhyw reswm i gredu y gellir esbonio'r gwahaniaethau hyn, trwy ddweud bod wahanol rhannau o'r ymenydd. Felly gweld y llun yma. Yn anffodus, beth sydd gyda chi mewn gwirionedd yma yw stori mewn gwirionedd sydd ddim wedi cael ei seilio ar wyddoniaeth. Grym straeon. Yn syml, beth yw pŵer straeon mewn gwirionedd? Dyma disgrifiad mwy o cryno sydd falle'n chwalu holl mythiau Aristotle. Mae'n rhoi cyfle i ni ddysgu o brofiad rhywun arall a gall siapa, cryfhau neu herio ein barn na'n gwerthoedd. Pan fu stori yn dal ein sylw ac yn ein hudo, rydym yn fwy tebygol o amsugno'r neges ar ystyr ynddi. Na phe bai'r un neges yn cael ei chyflwyno'n syml mewn ffeithiau a ffigurau. Gellir dadlau bod y geiriau hyn wedi cael ei ysgrifennu gan un o'r straeon mwyaf enwog yn cenhedlaeth modern ni wedyn, sef J.K. Rowling. A dyna mewn gwirionedd yw grym stori.
Un o'r pethau fi ddim yn mwyn neud yw stwffio unrhyw beth lawr eich gyddfe chi a annog chi i ddysgu hyn wedyn. Gyda cwricwlwm newydd wedyn, mae'n pwysleisio'r ffaith mae chi sy'n gyfrifol am eich cwricwlwm chi a'r hyn rydych chi'n ei ddysgu i bobl ifanc. Ond pe mae'n gyda chi, a byddwn ni wedi dwlu bod gyda chi heddi wedyn, yw trafod y pethau yma. Beth yw eich barn chi am y neges rydw i trosglwyddo chi heddi? Ydy Straeon yn chwarae rhan yn eich addysgu chi? Meddyliwch am enghraifft lle rydych chi wedi defnyddio pŵer Straeon. A dylem ni fod yn defnyddio Straeon yn fwy mewn addysg? Sut gallwn ni defnyddio Straeon yn ein ystafell dosbarth ni? Cwestiynau wir pwerus yn fy marn ni a cwestiynau mae angen ni ystyried wrth i chi lunio eich cwricwlwm chi yn hynny o beth. The power of storytelling is exactly this, to bridge the gaps where everything else has crumbled. Diolch yn fawr i chi gyd am wrando. Mae'n gobeithio rwy wedi perswadio chi ddefnyddio mwy o straeon yn eich dysgu chi. Diolch yn fawr i chi unwaith eto.